Театралон архайджыты цӕдисы уӕнгты схорзӕхджын кодтой Цӕгат Ирыстоны. Кадджын мадзал ацыд театралон музейы. Кады аккаг чи фӕци, уыдоны хсӕн аивадӕн бирӕ азты дӕргъы сыгъдӕгзӕрдӕ чи лӕггад кӕны, уыдон. Уӕрӕсейы сгуыхт артист Хуыгаты Сурен, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Сихъоты Фиала, Уӕрӕсейы сгуыхт артисткӕ Хъабанты Тамара ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мадзалы сӕйраг нысан у, цӕмӕй азӕй-азмӕ театралон архайджыты хсӕн цы юбиляртӕ ис, уыдоны кад уӕлдӕр кӕна. Арфӕйы ныхӕстӕ ма сын ӕрбарвыста Советон Цӕдисы ӕмӕ Уӕрӕсейы театр ӕмӕ кинойы режиссер, актер Александр Калягин. Ахӕм хуызы юбиляртӕн раарфӕ кодтой фыццаг хатт. Уыимӕ ма цы мадзал бабастой театры азимӕ дӕр, уый фӕдыл мадзал аразджытӕ сӕ куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Ацы аз та театры азон мӕнӕ бафӕндыдис куыддӕр ӕндӕрхуызон саразын сӕ юбилейтӕ дӕр. Ӕмӕ зӕгъын сӕ иумӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм. Мӕнӕ ацы театралон музейы бузныг Салбиты Белӕн ӕмӕ сын ам раарфӕ кӕнӕм. Арфӕйаг сты иууылдӕр. Ӕмӕ сын уӕлдай кад куы скӕнӕм, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ сын ӕхсызгондӕр уыдзӕнис, стӕй бӕркадджындӕр уыдзӕнис.